väga. Mul on suur au esitada teile teisele esmaesirondel luuletust, mida ma alles üle Tallinnas esimest korda lugesin. Kuna seda saab varem kirjutada, siis see räägib Andres Siitlani vallandamisest. Aine jänes juba. Andres Siitani needmine. Ja Ersa rahakott oli tühi ja paljas. Ja Neeme järvi vaim hõljus selle peal. Ja Andres Siitani lahendused olnud piisavad. Ja Jehova nägi, et see hea ei olnud. Ja Jehova käskis Laine jänese. Kolm korda hüüda. Tagane minust Siitan. Tagane minust Siitan. Tagane minust Siitan. Ja kui Siitan siiski ei tagane, siis ta lihtsalt lahti lasta. Nagu ta ise ükskord peltsakuliga tegi. Ja vaata, kui jänes oli kolm korda hüüdnud. Nii et see kaikus üle taeva laotuse avanes maapind. Ja kadus Siitan, nagu oleks maada neilanud. Ja koos temaga kõik 666 orkestrant. Sest põrgus on raha küll.